press media atum aphan dak nelitum athengno vang apot chorolo. Lasi pini ahokpet nelitum dak press meet kepadun nangkok adim abang ke lahelo. Non malom All India la ruling party lapen ke opposition party atum laso lam thama mate labangso kachibokta jo lahai alam aphuthak All India masi dikdak sailo. Lasi non la kedamtang Rahul Gandhi nelitum anita lo, nelitum asongja lo, alangliphan desh ahotur koisi alangliphan MP pen sitame padamjuilo. Lapen anparta ningkan hini jail dun nangji pusitame dak Bharat Sorkar atum abang pangdaklo. Seta labangso kopi apot ma pu athepi abang rat atum abang chingneng. Lasi ahokpet abang ke Rahul Gandhi ke non la kedamtang a government atum kechokche lapen kepachobei lahai alamthe aphuthak penang dolo. BJP government vangdetlo pulote sabka saath sabka vikas, homan homan nangji pu. Lapen ke la kechopanglim atum aphan ta na khaunga na khane dunga pusi kipu. Lapen ke BJP a government vangdet aphi pulote India along riso ejang atum aphan ta ningkan isi pen suri ingkoi an aningkanvang ta voreng avarsai piji pusi lahai kaningje. Seta lahai an penang an aningkan damlo. Seta lahai abang theklongle, chobai alam pusi mathasi Bharat adangpi rat aphan chesong pilo. Lasi ha Kanyakumari pen Jammu Kashmir an hajar hajar a kilometer akeng pen vangsi rat atum aphan chingki chethanlo. Pen labangso akeng pen vangbom ahut keduk kesung arat atum do-an sitame, ladak adhorom tin sitame, aparty tin sitame, alangli keklem kedam mesenlo pusi lakh lakh amonit ladak chijengdunlo lapen chekroidunlo. Lasi la-anchot ta kalilang, dak parliamentary along kechok komatlo, kechokche komatlo pu kelang chari dunji opposition aneta lo, aleader lo. Lasi alangli ke thek, amek thekdun longlor pen ke theklong pusi alangli ningjepo, ba lake chokche pusi, chokche pusi alangli ningjepo. Ba ajoinesi hala Adani atum ladak suri ingkoi a crore atangka konat pensi Adani along kevang ma, lapen kopisi la invest kepa-use long ma, lapen la-an ajakong kipi komatlo, nang Pradhan Mantri jongsi, nang Narendra Modi jongsi chinine pulote komatlo kachinipo. Lasi labangso alam nangthantha. Labangso kechopanglim ahok ma, ma kosonlo pu nangthandak tha pu parliamentary along sitame alangli keningjeji pulo. Seta la speaker sir abang alangliphan kroikredetlo. Seta alangli ketok pen sitame alangli pachinilo. Lasi lahai kadokave Bharat angkangpi laso arat atum abangke non kedobom asorkar aphan ke chokchelo. Athema halabangso hormu hortar ador kepaso. Aphrang Congress a-government ahut Manmohan Singh Prime Minister keklembom ahut ke jangthu ador ta halaso ahut ke 52, mane 52 pen. Ta 52 pen ke non abangke 108 tanglo. Lapen ke gas cylinder halabangso ahut 400 vet. Seta non abangke 1000 ta ilitum par tanglo. Lasi lahailo pulote rat sungkrungji, rat boidena pusi kachedanpi, kachesongpi. Lasi lahai abangke non la Bharat Sorkar kecharibom atum Narendra Modi asorkar sitame Rahul Gandhi aphan ke lake deshdrohi mate desh ahotur pu alanglitum kebok bor-i abangke lake chokche pusi nelitum pen abang jongdamji. Lapen ke lason theklongle pinlang. non la parliamentary along. Haladak aphrang dak British andolon, Congress atum dak naha British andolon 1942 aningkan pen country longlok pen sorkar nangcharilo Congress atum. Haladak Jawaharlal Nehru pen nangchenglok, Lal Bahadur Shastri punon, ba Indira Gandhi punon, Rajiv Gandhi punon, non aphi vangbom vangbom, angbong pen Morcha sorkar ta dolang, Monari Desai atum. Lahai kadokave sita, lapen ke non Manmohan Singh labangso a-period ahut sitame, lahai komaine MP aphan kene arpu pen pavedet, ba komaine MP aphansi oi chopanglimli pin pen, des ahotur kali pin pen, nang ningkan hini jail do nangji pu abangke theklongle. Sita non la BJP a-government mate Narendra Modi abangke alangli abangke klemdetlo. Lasi nelitum Congress a-leader atum non ladak Assam Pradesh Congress Committee labangso atoi dak Karbi Anglong district along press meet do nangji, lapen ke a-block tin along, lapen ke amondol tin along sitame press meet do nangji. Lasi la rat aphan pachinidak nangji. Lasi la Rahul Gandhi aphan la-an sodak pen latum la-an action ke-en abangke non kevangji la 2024 aningkan ke Lok Sabha election pu. Halaso election ahut abangke la BJP pen angtan a-political party atum ke chelangpetpo. Lasi halalo pulo tangte mo ke BJP a-government abangke kreptan na pu labangso kachiphere si Rahul Gandhi aphan abangke sodak pen action latum abangke endetlo. Lasi laso abangke Delhi along a-Chief Minister Arvind Kejriwal ta pulo, non akachisong abangke lake Rahul Gandhi akachisong kali, Congress akachisong chot kali lake. Lake India kangpi akachisong pinak. India kangpi along do-an a-political party atum ta alangtum aphanta mo lason vi pulote chokche. Pen anparta asong tin a-MP atum aphanta mo kevangji arni ahut abangke a-dangerous do. Lasi lason abangke Congress ahin pen abangke chedondunde pusi non la pini abangke dak nelitum Lumbajong block chot kali, Karbi Anglong angkang sitame, a-block tin, amondol tin along sitame, labangso press meet kepado do, rat aphan kepachetakji, labangso alamsi nelitum ahokpet abangke pini press meet alamthe abangke kepha nangkok alamthe ke lain helo.